My spare time, lot of my spare time goes in cricket. So, whatever we do in cricket, I would say the story of Indian cricket is also a story of modern India. Playing at home is easier, winning abroad is much harder. So, please sympathize with me. I have to keep winning abroad. I will talk to you about foreign policy. पर मैंने थोड़ा बहुत क्रिकेट पे तैयारी की थी तो आपको सुनना ही होगा। तो मुझे पता नहीं कि कितने लोग जानते हैं कि भारत जो है इन टर्म्स ऑफ टेस्ट क्रिकेट वी फर्स्ट स्टार्टेड प्लेइंग इन 1932। मुझे वो डेट याद है बिकॉज माई मदर वॉज बॉर्न इन 1932। नाउ दो वी स्टार्टेड playing in 1932, the first time we beat England took us 20 years. We beat England first time in a test in 1952 in India, in a series in 1961. और जो अवे मैच जो होता है उनके यहाँ जो होता है पहली बार जब अजीत वाडेकर की टीम थी 1971। अब ऑस्ट्रेलिया के साथ इट वॉज इवन लॉन्गर। फर्स्ट टाइम वी बीट ऑस्ट्रेलिया वॉज इन 1959, वो भारत में। फर्स्ट टेस्ट वी वन, फर्स्ट सीरीज वी वन टुक 20 ईयर्स, 1979, 59 से 79। फर्स्ट अवे मैच वी वन वॉज 1978 एंड फर्स्ट अवे सीरीज वी वन वॉज ओनली 5 years ago, 2018. And New Zealand is somewhat similar, not such a long time. Now, why am I telling you this? I think many of you would have watched this movie 1983. देखा होगा ना? And you would remember that scene जब वो इंडियन टीम एयरपोर्ट में आती है लंदन में and they are expecting, first they think attention is on them. Then they realize everybody says, please move out of the way. There is the real team behind you, West Indies is coming. So, think about it. हम कहाँ थे? How long it took us to reach where we are? What an effort was made. And when you think about cricket, as I do, my spare time, lot of my spare time goes in cricket. So, whatever we do in cricket, I would say the story of Indian cricket is also a story of modern India. And it is also the story of Indian foreign policy. कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं और कहाँ आगे पहुँच भी सकते। This is something which should be in everybody's mind. So I look, when I watch cricket, for me it is not just a sport. It is a fundamental competitiveness of India. तो अगर आप मेरे से पूछें, और अगेन आप लोगों ने पढ़ा होगा कुछ ही दिन पहले जो माइक्रोसॉफ्ट के हेड हैं सत्या नडेला, वो भी बड़े क्रिकेट के प्रेमी हैं। तो उनका एक इंटरव्यू था और उन्होंने बताया कि what he learned personally, the traits, how to run a team, how to have the discipline for cricket, how to where to question, where not to question. So finally, cricket or any other sport, it is about capability, it is about resources, it is about exposure, it is about discipline. But it is very much about leadership. If you think, आप सोचिए मैंने 1983 का जिक्र किया था. When we think of cricket, what do we think? We think of the great captains. We think of Kapil Dev. We think of Sunil Gavaskar. We think of Kapil Dev. We think of Saurav Ganguly. उनकी attitude जो थी, confidence, self-confidence जो थी, उनकी तस्वीर लॉर्ड्स में, all of us remember that, right? You think of Mahendra Singh Dhoni, what a cool head. You think of Virat Kohli, fitness. So
everything that happens in sports also happens to a country. Countries are made by hard work, by discipline, by team effort, by leadership. And that is today why I can say, ये है भारत का टाइम. Now, ये क्रिकेट का उदाहरण जो है, there is another lesson also in it. The lesson is, as you see from what I told you, playing at home is easier, winning abroad is much harder. So, please sympathize with me. I have to keep winning abroad. I have to play abroad. Conditions are not always friendly. कभी कभी अंपायर भी ऐसे ही होते हैं, हाँ? But I have to keep winning abroad. So, I want to share with you today what is happening in foreign policy. Where have we been successful? What are the challenges? And I want to do it in a very practical way. और मैं शुरू करता हूँ जो अभी जो हम अभी भी हमारी अध्यक्षता के बीच में है, G20 की जो अभी शिखर सम्मेलन जो हुई थी, तो G20 का इम्पैक्ट, G20 का महत्व क्या है. आप सब जानते हैं कि सितंबर में दिल्ली में ये G20 की समिट हुई थी और सचमुच लोगों को सरप्राइज था कि भारत जो है, हम ये G20 में जहाँ इतना तनाव था, जितना विवाद था, हम जो हैं सर्वसम्मति के साथ एक जॉइंट स्टेटमेंट, और वो भी समिट के पहले दिन हम जो हैं इसमें सक्सेसफुल रहे. मैं जब न्यूयॉर्क गया और हर सितंबर के अंत में यूएन जनरल असेंबली की बैठक होती है, तो ये जो भी फॉरेन पॉलिसी के लोग हैं, विदेश मंत्री तो अवश्य जाते हैं, तो प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति भी कभी कभी वहाँ उपस्थित होते हैं. तो इस समय यूएन जनरल असेंबली में अगर G20, एक तो G20 की बहुत चर्चा हो रही थी और उसमें भी उसके दो विषय थे. एक पहलू ये था कि आप लोग, I don't know how you managed to get everybody on the table, you got them to agree. You took the most difficult issue in international relations today, Ukraine, and still you were able to get everybody to agree. So there was genuine surprise. The second, when I went to the UN building, आप सब लोगों ने देखी होगी, tall building, big foyer, जो भी अफ्रीका के लीडर जो थे, जो भी प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर, एम्बेसडर, every one of them came across and told me, because of India, today Africa got a permanent membership of the G20.